ሰላም ክቡራት ተኻልቲ ቻነል ሰላም ገዛና፣ እንቋዕ ደሓን መጻኹም። ናይ ሎማዓንቲ ሒዘልኩም መፂአ ዘለኹ መሰረታውያን ቋንቋታት ኣብ ዝኸድናዮ ንሕተቶን ግድን ክንፈልጦም ዘለና ሓሳባትን ሕቶን መልስን ኣተሓሒዘ ሒዘልኩም መፂአ ኣለኹ። ቅድሚ ምጅማርኩም ግን ክብለኩም ዝደሊ፣ ናብዚ ቻነል እዚ ሓደሽቲ ንዝኾንኩም ሰባት፣ ኣነ ኣብ ዝመጽእ ዝለቆም ቪድዮታት ናባኹም ንኽመጽእ እንታይ ክትገብሩ ኣለኩም? ላይክን ሳብስክራይብን ኣብቲ ምልክት ናይ ደወል ኦል ንክትገብርዎ ብትሕትና ሓተኩም። ሕጂ መሰረታውያን ቋንቋ ክንዛረብ ተኾይና፣ መጀመርታ በዞም ቅልል ዝበሉ ብዛዕባ ናይ ሰላምታ ዝህቡ ቃላት ብኦም ክንጅምርና፣ ቀጽል ኣቢልና ናብ ብርቱዕ ክንሰግር ኢና። ቁሩብ ብርቱዕ ዝበለ ናብኡ ክንሰግር ኢና። ሕጂ በዞም ሰላምታ ቅልል ዝበሉ ግድን እዚኦም ክንፈልጦም ስለ ዘለና እየ ሒዘልኩም መፂአ ዘለኹ። ንኺድ ንጀምር። ሃሎ፣ ሃሎ ክንብል ከለና ሰላም ኢና ንብል ዘለና። ሰላም፣ ሃሎ፣ ሰላም። Goedemorgen፣ goedemorgen። ከመይ ሓዲርካ? ከመይ ሓዲርካ? Goedemorgen ክንብል ከለና ከመይ ሓዲርካ ኢና ንብል ዘለና። Goedemorgen። Goedemiddag፣ goedemiddag። ከመይ ውዒልካ? Goedemiddag፣ goedemiddag። ከመይ ውዒልካ? ከመይ ውዒልካ? Goedemiddag። Goedenacht፣ goedenacht። ልዋም ለይቲ፣ ልዋም ለይቲ። Goedenacht፣ ልዋም ለይቲ። Hoe gaat het? Hoe gaat het? ከመይ ኣለኻ? ከመይ ኣለኻ? Hoe gaat het? ከመይ ኣለኻ? Tot ziens፣ tot ziens። ደሓን ኩን፣ ደሓን ኩን። Tot ziens፣ ደሓን ኩን። እዚኦም ካብቶም መሰረታውያን ንብሎም ቋንቋታት ብሰላምታ ዝጅምሩ፣ ኣብ ዝኸድናዮም ዋላ መንገዲ እናሓለፍና ንዛረቦም ቃላት እዮም እዚኦም። ስለዚ ቀዳምነት ክንፈልጦም ዝግባኣና እዚኦም ስለ ዝኾኑ፣ እዚኦም ቀዳሞት ኣምፂኤልኩም ኣለኹ። ሃሎ፣ goedemorgen፣ goedemiddag፣ goedenacht፣ hoe gaat het፣ tot ziens። እሺ እምበኣር ናብ ካልእ ክንቅጽል ኢና። እዚኦም ከዓ ናቶም እዮም፣ ናቶም ሰላምታ እዮም። Fijne dag፣ fijne dag፣ ሰናይ መዓልቲ፣ ሰናይ መዓልቲ። Fijne dag፣ ሰናይ መዓልቲ፣ ሰናይ መዓልቲ። Fijne dag፣ ሰናይ መዓልቲ። Alsjeblieft፣ alsjeblieft፣ በጃኻ፣ በጃኻ። Alsjeblieft። Het spijt me፣ het spijt me፣ het spijt me። ኣይትሓዘለይ ወይ ድማ ይቕሬታ ኢና ንብል ዘለና። Het spijt me፣ het spijt me። Bedankt፣ bedankt። የቐንየለይ፣ የቐንየለይ። Bedankt። Doei፣ doei። ቻው፣ doei፣ ቻው ኢልና ኣለና ማለት እዩ። ንዕኦም ፈሊጥና ነዞም መሰረታውያን ቋንቋ ክንሕዞም ግቡእና እዩ። መጀመርታ ቋንቋ ክንሕዞ ከለኻ በዞም መሰረታዊ ሕቶታት ኢና ንጅምር። ስለዚ እዚኦም ከዓ ኣምፂኤልኩም ኣለኹ። Wat is jouw naam? Wat is jouw naam? መን እዩ ሽምካ? መን እዩ ሽምካ? Wat is jouw naam? Wat is jouw naam? መልሱ ከዓ mijn naam is ኢልካ ስምካ ክትምልስ ትኽእል ኢኻ። Mijn naam is ኣቤል ኢለ ኣለኹ። Mijn naam is ኣቤል። Wat is jouw naam ኢልኒ። Mijn naam is ኢለ ከዓ ስመይ ይነግር ማለት እዩ። Wat is jouw naam? Mijn naam is ኣቤል። Waar kom je vandaan? Ik kom uit Eritrea. Waar kom je vandaan? Ik kom uit Eritrea. ካበየናይ ሃገር ኢኻ መጺኻ ይብለኒ ኣሎ። ኣነ ከዓ ካብ ኤርትራ እየ መጺአ ይብሎ ኣለኹ። Waar kom je vandaan? Waar kom je vandaan? Ik kom uit ኢልካ ሃገርካ ትነግር ማለት እዩ። Ik kom uit Eritrea. Waar kom je vandaan? Ik kom uit Eritrea. Welke taal spreek je? Welke taal spreek je? Ik spreek Tigrinya. Ik spreek Tigrinya. Welke taal spreek je? Ik spreek Tigrinya. ኣየናይ ቋንቋ ኢኻ ትዛረብ? ኣየናይ ቋንቋ ኢኻ ትዛረብ ኢሉ ኣሎ። ኣነ ከዓ ትግርኛ እየ ዝዛረብ። ኣነ ትግርኛ እየ ዝዛረብ። Welke taal spreek je? Ik spreek Tigrinya. Wat is je naam? Mijn naam is Abel. Waar kom je vandaan? Ik kom uit Eritrea. Welke taal spreek je? Ik spreek Tigrinya. ነዚኣቶም ግድና ክንሕዞም ዘለና፣ ምኽንያቱ ኣብ ዝኸድናዮ ዘረባ እዚኦም ኢና ንዛረብ። ስለዚ ግድና በዚኦም ክንጅምር ዘለና ማለት እዩ። Wat is je naam? My name is Abel. Waar kom je vandaan? Ik kom uit Eritrea. Welke taal spreek je? Ik spreek ትግርኛ ኢለ ኣለኹ። ንኺድ ናብ ካልእ ክስክረኩም እየ። ኦኬ፣ እዚኦም ድማ እዛ መጀመርታ ፖሊስ ክሓተና ዝኽእል እያ። Heb je een identiteitsbewijs ኢልና ኣሎ። መለለይ መንነት ኣለካ ዶ? መለለይ መንነት ኣለካ ዶ? Heb je een identiteitsbewijs? Identiteitsbewijs ማለት መለለይ መንነት ወረቐት እዩ፣ ናይ ታሴራ። Heb je een identiteitsbewijs? መለለይ መንነት ኣለካ ዶ? መለለይ መንነት ኣለካ ዶ? Heb je een identiteitsbewijs? Identiteitsbewijs. Heb je een identiteitsbewijs? መለለይ መንነት ኣለካ ዶ? መለለይ መንነት ኣለካ ዶ? Heb je een identiteitsbewijs? መለለይ መንነት ኣለካ ዶ? ንስኻ ድማ እንተሃሊካ፣ Jazeker heb ik dat. Jazeker heb ik dat. እወ ብርግጽ ከምኡ ኣለኒ። እወ ብርግጽ ከምኡ ኣለኒ። Jazeker heb ik dat. Jazeker heb ik dat. እወ ብርግጽ ኣለኒ። እወ ብርግጽ ከምኡ ኣለኒ ትብሎ ኣለኻ ማለት እዩ። Jazeker heb ik dat. Ben je al begonnen met studeren? ትምህርቲ ጀሚርካ ዶ? ትምህርቲ ጀሚርካ ዶ? Ben je al begonnen met studeren? Ben je al begonnen met studeren? ትምህርቲ ጀሚርካ ዶ? ትምህርቲ ጀሚርካ ዶ? Ik ben nog niet naar school gegaan. Ik ben nog niet naar school gegaan. ክሳብ ሕጂ ናብ ቤት ትምህርቲ ኣይከድኩን። ወይ ድማ ገና ክሳብ ሕጂ ናብ ቤት ትምህርቲ ኣይከድኩን። Ik ben nog niet naar school gegaan. Ik ben nog niet naar school gegaan. ክሳብ ሕጂ ናብ ቤት ትምህርቲ ኣይከድኩን። ከም ዘይጀመርካ ትሕብር ዘለኻ። Ik ben nog niet naar school gegaan. ክሳብ ሕጂ ናብ ቤት ትምህርቲ ኣይከድኩን። Ik ben nog niet naar school gegaan. ቀጺሎም ዝስዕቡና መሰረታዊ ሕቶታት። Waar ben je geboren? Waar ben je geboren? ኣበይ ኢኻ ተወሊድካ? ኣበይ ኢኻ ተወሊድካ? Waar ben je geboren? Waar ben je geboren? ኣበይ ኢኻ ተወሊድካ? Ik ben in deze stad geboren. ኣነ ኣብዚ ከተማ እየ ተወሊደ። ወይ ድማ ንስኻ ኣብ ሃገርካ ናይቲ ሃገር ትገልጽ። Ik ben in deze stad geboren. ኣነ ኣብዚ ከተማ እየ ተወሊደ። Ik ben in deze stad geboren. ኣነ ኣብዚ ከተማ እየ ተወሊደ። Met wie woon je in deze stad? Met wie woon je in deze stad? ኣብዚ ከተማ ምስ መን ኢኻ ትቕመጥ? ኣብዚ ከተማ ምስ መን ኢኻ ትቕመጥ? Ik woon alleen in deze stad. Ik woon alleen in deze stad. ኣነ በይነይ እየ ዝቕመጥ ኣብዚ ከተማ። ኣነ በይነይ እየ ዝቕመጥ ኣብዚ ከተማ። Ik woon alleen in deze stad. ኣነ በይነይ እየ ዝቕመጥ ኣብዚ ከተማ። Ik woon alleen in deze stad. ሽማር ለማዓንቲ እዚኦም ሪእና ኣለና። ኣነ ሕጂ ካብዞም መሰረታዊ ሕቶታት ሕቶ ኣምጺኤ ክሓተኩም እየ፣ ንስኹም ከኣ ትምልሱ ማለት እዩ። ንኽትምልሱ 3 ሰከንዲ እዩ ዘለኩም። ኣነ ንሓተኩም ኣብ ውሽጢ 3 ሰከንዲ ትፈልጡ እንተኾንኩም ክትምልሱ ኢኹም ማለት እዩ። ሕጂ ኣነ ሕቶ ክሓተኩም እየ፣ ንስኹም ከኣ ትምልሱለይ ማለት እዩ። Hallo, hoe gaat het? Waar kom je vandaan? Heb je een identiteitsbewijs? Waar woon je? Waar ben je geboren? Welke taal spreek je? Met wie woon je? Wat is jouw toekomst? Ben je naar school gegaan? Wie is jouw leraar? Hoe lang woon je in Nederland? Ben je getrouwd? Hoe oud ben je? Wie is de oudste van je broers en zussen? Bedankt voor het kijken. Tot ziens.